szczęśliwie. Jeszcze 3 minuty niesamowitego pokazu. Próbujcie tego w domu, chociaż do odważnych świat należy. Może się uda. Jedno jest pewne, że tutaj to się udaje. Barmania 2009 Winter Edition. Pomóżcie Przemkowi. Startowy numer 2. Jeżeli podoba wam się to, co robi Przemek, wygląda rewelacyjnie. Ciekawość tak samo smakuje. Ciekawe. To Przemek Musiałek z Krakowa. Od kilku lat. Co dzisiaj przygotowaliście na Marmanie? Najwspanialsze drinki, jak widać, po tym, kto się dostał do finału. Nikt nie przygotował lepszych. Jesteśmy najlepsi, pamiętajcie. Dobrze, ale powiedzcie, co przygotowaliście, jak się nazywały drinki, co w nich zmieszaliście? Zestawa mojego drinka nazywał się Show by Night, czyli moja ksywa. To był biały rum, absolut cytrynowy, fajnie skoro truskawka, do tego sok truskawkowy, wszystko wyszejkowane i podane na lodzie. A ja zrobiłem drydeszka, którego zawsze panowie powinni robić dziewczynom na zakończenie nocy. End of the night. Absolut brzoskwiniowy, górant, brzoskwinka, soczek, żurawinka z Sprite'em dopełniony. Jest rewelacyjny i do tego Malibu. Jak oceniacie konkurencję w takim razie? Konkurencja, jak wiadomo, była z całej Polski, ale jak zwykle Łódź dała radę, więc nie mam pytań. Dokładnie, tego kolega powiedział, przyjechali barmani z całej Polski, poziom jest wysoki, wydaje nam się, że damy radę. Wielkie brawa dla Jakuba. 4, 3, 2, 1. Jakub Górzewski. Podobało się wam?